Hello, good evening, family member khan. Sob manu bi bhal ase bla? Itu bi moi la YouTube God Messenger channel te thaka khan. Aji Saturday, itya evening te moi Jonah ekta notun dusra video banai ase. Itu bi upload kuribole nimite, live dibole nimite. Aji moi ekta khobor dibole mon ase. Itu bi moi la channel te viewers khan ke. Kile viewers khan bisi nervous khai. Moi class kura laga kitiaba 7 ase, kitiaba 8 ase, kitiaba 9 ase, enika koa tu. Moi laga life te moi 4 sal pra class A, class B, class 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tak purise. Hoile bi class 9 pra moi out hoise. Mid term lagaise, final lagabole para nai. Headmistress hoile partiality kura pra. Class 9 final lagabole para nai, itu nimite class 9 pass hua nai to. Class 8 tu pass ase, itu nimite moi class 8 he chulai to. Itu apni khan janibo lage. 4 sal pra class A, B, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tak purise. Hoile bi mid term lagaise, hoile bi final lagabole para nai. Final lagabole osor hoise, hoile bi tate pra out hoise. Headmistress hoile partiality kura pra. 9 pass hobole para nai, itu nimite 8 he kobo lage na nohoi, wa pra moi class 8 ase, eneka he koi tu. Ekdum puribole mon thakise, hoile bi ki kuribo? Headmistress hoile manu kunba ke pasand pai, kunba ke pasand napai, eneka hua pra teacher ke support hoi kene moi ke school pra disqualified kuri dise. Hua pra moi ekdum graduate kuri ne moi dangor manu, army officer kuribole mon thakise. Hoile bi Isor laga plan aro God la plan tu eki nohoi to na nohoi. Headmistress hoile moi ke zero kuribo koise. Hoile bi aji tu sabi God tu hero kuribole kuri ase to na nohoi. Apni khan pra moi la class laga hodai kitiaba 7 ase, kitiaba 8 ase, kitiaba 9 ase, eneka koa pra apni khan ke moi laga kisa koi dia laga. Moi class A te tu ek bar bi fail hua nai, hoile bi class B te tu char bar fail hoise moi. Aro class 1 te bi ek bar fail hoise, class 2 te dui bar na eneka fail hoise. Aro 3, 4, 5, 6 tak te tu moi fail hua nai. Hoile bi 7 te ek bar fail hoise. Itui ase. Moi la classmate, first la classmate khan itya, moi la classmate ekta doctor hoise. Itu bi sob manu bi Nagaland te jane, Kilei Sap koi, Kilei Zeliang, IAS thakise, Indian Administrative Service, Sport and Youth Research phale tai Commissioner and Secretary thakise. Itya retire hoise. Tai la bacha ekta maiki thake. Alam Rai koi. Tai hoile moi la classmate thakise. Tai hoile itya doctor puri kene thakise. Tai bi ekta dangor manu pura hisab ase. Aro ekta moi la classmate Peren town te itya EAC ase. Pauding Diswang koi. Tai moi la classmate ase. Moi la classmate te itya EAC pai ase. Itu moi la first classmate khan ase. Moi ekdum puribole mon thakise. Graduate hoile moi army officer kuribole plan thakise. Hoile bi army officer kuribole napari kene spiritual leader, God messenger, God pra use kura hoi jaise. Itu nimite ajikali moi dhorom la teacher hoi jaise. Moi bacha time te bi ghor te moi sobse choto hua pra chokra tinjon, chokri tinjon thake. Ghor te moi sobse choto thake. Baba ki koi moi namane. Kan bisi tan thake. Hoile bi ama ki koi, kitiaba mane, kitiaba namane. Ghor te choto hua pra Amoi ki demand kore, ama sob kore. Amoi, ama hoile school puribi, school jabi, dangor manu kuribole enika koi thake. Hoile bi, mola life te moi school ketia jabo, ketia ba najabo, enika thakise. Sobse ghor te choto hua pra moi khushi kuri ni thakise. Enika hua pra moi bisi bar fail hoise. Pura likha tu moi bi bia nahoi. Hoile bi bisi bacha kura pra ghor te acting kura pra moi ketiaba school jai, ketiaba najai. Jabole mon time te jai, jabole mon nahua time te najai. Etu nimite note khan nalikhe, napure, etu nimite moi bisi bar fail hoise. Bacha time te amoi class 1, class 2 enika time te amoi TV laga matlab bi najane. Hoile bi mola didi sabse maiki phale didi dangor ase. Tai pra moi ke puki kene dangor baba laga ghor te, Dining Colony, Peren Town te thake. Dangor baba laga ghor hoile Paurang laga ghor ase. Tai laga ghor te TV thake, tate pra jai kene moi khan serial khan, film khan sai thake. Etu nimite moi action film bi bisi sai, Hindi film bi, English film bi, aro bisi bar love story khan bi moi sai. Like Tumse Acha Kaun Hai, etu film khan, Tere Naam khan, Ghajini film khan, Kabhi Khushi Kabhi Gham, Kal Ho Na Ho, Salaam-e-Ishq, enika film khan moi bisi sai. Action film bi sai. Hoile bi moi bisi bar saile Hindi love story khan bi bisi sai. Amoi life te TV bi sabole mon nathake, bacha time te. Hoile bi didi pra loi kene dangor baba laga ghor te jai kene adat kura pra ami khan rati te 8 nisna te bhat khai, 8:30 nisna te dangor baba laga ghor te jai kene hodai film sai thake. Etu nimite apni khan moi jona tu Hindi film laga kahani tu bisi jane koa tu. Amoi enika bisi sa pra. Aro English film khan bisi kahani jane koa tu. Moi action film bi sai. Bisi bar sa tu moi Hindi film love story hi bisi sai. Etu bi nahoi, amoi khan choto hua time te bi dangor baba laga ghor te nahoi na, moi khan ghor change hoise, alag hua pra ghor niche te aunty khan laga ghor ase, moi khan bosti manu ase, Baopungko manu, tai laga ghor te jai kene serial sai thake. Etu serial khan Kasauti Zindagi, etu khan Kumkum, enika khan, aro Sarakas, Sarakas hoile matlab navy khan plane chula laga story ase, Sarakas, enika khan sai. Aro ketiaba Baywatch, apni khan jane na najane, English movie. Chukra chukri khan sexy hoi kene, sexy bra, sexy underwear lagai kene, ocean osor te jahaz khan, ship khan loi ne bera laga kahani, Baywatch, enika khan amoi bisi sai. Etu bi nahoi, amoi class 6 enika time te manu laga ghor te TV sabole naja hoise. Ama ki koi, gauri dana hodai kuribi, aro aine katibi, etu hoile apni TV sabole mon ase koile, TV kini dibo, ama pra enika koise. Etu nimite moi gauri dana hodai kuri thake aro kati kene pakai thake. Etu nimite ama hoile 8000 na 7000 la ase, color TV anise ghor te. Etu time pra amoi ghor te Friday, Saturday, Sunday hoile amoi bisi bar 24 hours school khotom hoile hoise. Rati 8 baji pra ketiaba 3 baji, 4 baji tak bi moi Friday, Saturday, Sunday tu moi special film khan, serial khan, action film, Hindi, English khan moi bisi sai. Etu nimite apni khan ke moi gospel share kura time te bi, message dia time te bi, English movie, serial movie, serial la kahani, action movie la kahani moi koi thake. Aru moi bishi serial movie, action movie, Hindi, English khan bishi sa pra pura likha te dhyan nalagai, etu nimite moi puribole napara hoise. Hoile bi Isor morom pra 2 sal atma bimar hoise, hoile bi kismat achi hua pra bimar dhuribole napara hoise. Hindu dhorom pra bi, Christian dhorom pra bi, Buddhist dhorom pra bi, Catholic dhorom pra bi, Sikh dhorom pra bi, Muslim dhorom pra bi, hoile bi moi repent kura pra kismat achi hoi kene, bhal hoi kene, Isor pra moi ke mura pra jinda kurise. Etu din pra moi Bible pura suru hoise. Spiritual book khan bishi moi pure. Bible aro dusra spiritual book khan bishi pure. Atma la kisa kahani khan moi bishi pure. Etu nimite class 8 nisna hi thakise, hoile bi moi English bi, ajikali la English tu kobole bishi tough ase, hard ase, hoile bi moi spiritual book khan, Bible khan bishi pure, Good News Bible khan, Holy Bible khan moi bishi pure, aro ketiaba Hindi Bible bi pure, aro ketiaba moi dictionary bi moi pure. English, moi laga English bia hua pra bhal hobole nimite, etu nimite moi class 8 ase, hoile bi moi ajikali bahar te thake, hoile bi foreign khan ke bi English pra kobole pare. Hindi Bible bishi pura pra Hindi bi kobole pare. Moi life te Bible seven time purise, reading and studying kura pra, important verse khan tick mark kura pra, moi important verse khan bishi memorize kure. Etu nimite ajikali moi Bible bi nasai kene, naloi kene bi kobole pare. Moi laga principal tu, headmistress tu, moi ke zero kurise, hoile bi Isor pra moi ke correction di kene, bimar di kene, murai kene jinda kurise. 2 sal blind and confusion, hat aro teng hilibole napare, kotha kobo napare, kali ki kurise, aji ki kurise najane, future predict kuribole napara hoise, memory loss. Hoile bi Bible study kura pra, spiritual life laga spiritual book khan moi bishi pura pra, etu bi dictionary pura pra, English bi kobo pare, Hindi khan bi moi kobo pare. Aro etu bi doctor khan ke bi, officer khan ke bi, MLA khan ke bi moi sikabole pare ajikali. Aro Isor pra chula pra moi future bi jane, manu la mon bi jani jai, etu nimite moi manu khan ke hikai. Madam to moi ke zero kurise, hoile bi God to moi ke hero kurise. Nijor ke praise kura nai, hoile bi sabi. Class 8 tak hi purise, hoile bi sabi. Enika hi thakise. Moi class 7, 8, 9 tak purise, bar bar koise. Hoile bi mid term tu lagaise class 9 tak, hoile bi final lagabole para nai. Etu nimite 9 pass hobole para nai, wa pra class 8 pass hoise, etu nimite moi class 8 ase, manu ke bishi bar koi. Moi la dada khan, didi khan, moi Bible purile, reading and studying kurile bishi gusa hoi, hoile bi ajikali sabi, moi Bible bishi pura pra, bahar te bi manu ke Bible pra hikaile, Hindi pra, Hindu khan koile, tai khan la kotha pra Gita koi, Muslim khan Bible ke Quran koi, hoile bi ami khan hoile Bible koi, na nohoi? Hindu khan tai khan la Isor ke ki koi? Ram koi. Muslim khan ki koi? Allah koi. Hoile bi ami khan tu Isor koi, God, na nohoi? Kotha tu alag alag ase, hoile bi moi Bible pra Hindu khan ke bi hikaise koile, moi la kotha sob mani jai. Moi bahar te thaka jaga te bi manu khan sob moi ki koi, sob hosa ase. Manu kun bi apni nisna nahikai. Enika moi ke bishi koi. Bapra. Moi laga family member khan, viewers khan, manu pra law kuri kene history bana khan tu ketia bi fulfill success nahoi. Hoile bi God pra law bana khan tu, Bible khan tu, apni khan para tak tu, spiritual book khan tu bishi bar puribi. Isor laga word khan tu dunia te ki ahibole ase sob fulfill hoi jai. Ajikali moi Bible pura puribole para pra lawyer khan ke bi moi advice de aro teaching de. Peren town te ekta lawyer ase, tai ke bi moi samjhaile etu lawyer bi sorom khai. Tai galti kura tu moi tai la mon jana pra koi, aro Bible verse pra tai ke samjhai ase koile etu lawyer bi sorom khai jai. Bible apni khan sob puri loise koile, important verse khan memory, reading and studying kuri ni memorize kuri loise koile, apni khan sob janibo. Wa pra sati khan, moi ki koise bujibi.